Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. وقال تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وقال تعالى في آية ثانية: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: دعوني ما تركتكم، إنما أهلك من كان قبلكم كثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم، فإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه، وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. متفق عليه. عن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون. فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي، وإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة. رواه أبو داود والترمذي. Allah taalar beintahá cúkur ar korom. Hon hotá hoitó gile, Allah Rabbul Alamine en fitnar douror mazé añáráre aij foijjonto Allah taalar rahám goijjé, doya goijjé, korom goijjé. Aij foijjonto waz ar nosihator hotá hoó cúna goríbolla Allah taala mouka diyé. Manúic ókkole din hoilé ehón ekka towajju beci hom der, ehón en cómo. Allah taala en ekkán mouka diyé de, ziyánor dóri Allah añára beggúne waz ar nosihator hotá fúni farir. Yián óilde beci boro nemot. Manúic ókkolor kolob waz ar nosihator zoriya taza ó, kolobor mazé iman bare. Ótolla waz ar nosihator hotá iín hoibolla dó, illa fúnibolla Allah taala zare tare mouka iín no de. Allah taalattú zare muhábbot raké, lage, zare doya lage, tare Allah taala mouka de de. Tóile ótolla Allah taalaye zare saáte fúni fare, zare saáte hoói fare, nizor gar bole aññí fúinnom, aññí hoóiyum, en no fare, Allah taala zare toufik dite fare de. Tóile yiántu duwá hádis onorár muntu fora giyé, yárfore duwá Kuranor, Allah taalar Kuranor ayat ólor bútottu duwá ayat fora giyé. Iínore sámne rakíyore kessú onorár muntu waz ar nosihator hotá pec gorim buli Allah taalar toufik loiyore acá gorir. Toi onorá yó dua goríba. Allah taala Kuranor mazé formadde, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Ai nobi, tuñí hoói do, إن كنتم تحبون الله, tuáñra zodi se aññí Allaré muhábbot goittó sóddo digilé, aññí Allaré muhábbot goróddo digilé, فاتبعوني, tuáñra aññí nobir ki goró, etteba goró. Tuáñra Allaré muhábbot goittó sóddo digilé aññí nobir etteba goró. Yián Allah taala Kuranor mazé nobi aláihissalamoré hétab gorí hoódde, يحببكم الله, Allah taala tó tuáñraré muhábbot goríbo. Toi ze nobiré, ze nobir sunnot mutabek, ze nobir etteba goródde digilé Allaré lot far. Allaye muhábbot goríbo en hoódde. Toi nobir sunnotor mazé, nobir sunnotor etteba goródde digilé Allar muhábbot, Allar húbbiyotor ki lot fa za. Ótolla Allah taala hoódde, Allaré muhábbot goittó mone hoilé tuñí nobir etteba goittó hoó. Tuñí nobir etteba goródde digilé, يحببكم الله, Allaye ki goríbo, tuáñraré muhábbot goríbo. ويغفر لكم ذنوبكم, ar Allah taala tuáñrar gunáre maf gorí di félaibo. Illa nobi aláihissalatu wassalame hádisor mazé formar, عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: دعوني ما تركتكم، إنما أهلك من كان قبلكم كثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم، فإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه، وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. Hózorot Abu Huraira rodiyallahu anhuye nobi aláihissalatu wassalamottú hádis rewayat gorér. Nobi aláihissalatu wassalame formaiyé, دعوني ما تركتكم. Aññí tuáñraré ziín torok cúri dito hoiyí, tuáñra iín ki gorí di félo, cúri di félo. إنما أهلك من كان قبلكم كثرة سؤالهم. Yar agor agor koum ól zetará accíl, itará nizor nobi ólottú beci sual goittó de tolla itará ki óigiyoi, hálak óigiyoi. إنما أهلك من كان قبلكم كثرة سؤالهم. Yar agor koum ól beci sual gorónor dóriya itará ki óigiyoi, hálak óigiyoi. واختلافهم على أنبيائهم. Ar itará nizor nobi ólor uore beci ektelaf goittó, nobi ól loi beci ektelaf goittó. Itarar ektelafór dóriya, itarar kosrote sualor dóriya, beci sual gorónor dóriya, itarare Allah ki gorí féille? Hálak gorí féille, itará duniyat hálak óigiyoi. فإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه. Nobi aláihissalame hoódde, zettór mazé aññí tuáñrare honókkan cizottú ki goijjúm, mana goijjúm, فاجتنبوه, tóile tuáñra yíanottú ki táko, rukí táko, yíanottú basi táko, yíanor hañsé no zaiba. وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. Honókkan cizor hókum goijjí de digilé, yíanoré tuáñra zeddúr faro eddúr yían goró. Yíanoré goríbolla só. Tuáñrattú zeddúr taakot asé, zeddúr cókti asé, eddúr goró. Kiyá? Tuáñrare honókkan ze zeddúr no fare eddúr honó, ói, Allah taalaye hókum no goríbo, nobiye ki no goríbo, hókum no goríbo. Toi ziyánor hókum goijjé yían, tuáñrattú zeddúr taakot asé, eddúr tuáñra gorí zo. Ótolla kosrote sual, beci sual gorá honókkanor mazé. Dinor somporke zaiyóre beci sual gorá, ze beci sualor dóriya manúic ólor bútore ektelaf foida ói zagói, éilla bekar sual gorá, buzí sinti sual gorá, iín ki nái, jayes nái. Yar age, agor agor koum ól éilla beci sual gorónor dóriya, ítara nobi ólor dormiyan mazé ektelaf gorónor dóriya, nobi ólor uore ektelaf gorónor dóriya, ítara hálak óigiyoi. Tóile añára éilla kosrote sualottú, beci sual gorónottú Allah taala añárar beggúnore ektelaf gorónottú ki rakók, basai rakók. Ar uggwá hádis foillám de onorar muntu. عن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة. Hózorote Abu Najih Irbas ibne Sariya rodiyallahu anhuttú hádis ibá rewayot, Rosul sallallahu alaihi wasallame Añáráre hoóde waáz goijjé dé, موعظة بليغة. Bicí muássor ana waáz, bicí dilot lage dé, bicí sinta lage dé, bicí dilot asór goré dé endilla ekkán waáz nobi aláihissalame añáráre goilló. وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة. Añáráre muássor, dilor mazé asór goré dé endilla waáz, bicí bolíg waáz añáráre nobi aláihissalame goilló. وجلت منها القلوب, ze waázor zoriya beggúnor dil ki giyé, dhorai giyé, dile dhorai giyé. وذرفت منها العيون. Ar beggúnottú sogóttu ki za cúru dóijje, faní za cúru dóijje, faní ba cúru dóijje. فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع. فقلنا, añára fusár loilam, sáhabaye keram ókkole hoódde, ya Rasulullah, ya Rasulullah, كأنها موعظة مودع. Óite fare one hon añáráre ibá ahéri albidar waáz gorí zorgói né hone hone. كأنها موعظة مودع. Iín to ahéri albidar waáz goré fán lager one, guiyá ke ílla hono ahéri albidar waáz gorón niya. Ílla uddá giyé one kessú añáráre wosiyot goró na. One taidde ahéri waáz añáráre goré fán lager. Ei saippá añáráre one kessú waáz goró na, nosíhat goró na, wosiyot goró na. فأوصنا، قال أوصيكم بتقوى الله. فأوصنا, añáráre ekká one ki goró, wosiyot goró. قال, nobi aláihissalame hoódde, أوصيكم بتقوى الله. Añí tuáñráre Allar tokuwar ki gorír? Wosiyot gorír. Hár hálotor mazé Allaré dhoraibá. Zeçé zaiba to Allar dhorgán dilor mazé rakíba. Allar dhor táke dé gile, Allar dhor yiánor zoriya manúic ókkolottu guná gorá hoóde yián dilor mazé ki aizagói, bói aizagói. Dilor mazé ekkán dhor foida aizagói. Allaye to dekér, Allaye to fúner, tui na kengóri guná goijjó, men hoiré manúic ókkolottu ekkán dhor aizagói. Yiánor zoriya manúic ókkole gunár uore zai no fare. Ótolla Allar tokuwa dóici dilot táke dé gile, manúic íba gunár uore zai no faribó. والسمع، أوصيكم بتقوى الله. Nobi aláihissalame hoódde, añí tuáñráre tokuwar ki gorír? Wosiyot gorír. والسمع والطاعة. والسمع. Ar amiror hotá fúnon. Amire ziyán hoó, yián fúnon. E amiror hotá fúnonor, fúnibolla añí tuáñráre ki gorír? Nosiyot, wosiyot gorír. والطاعة. Ar amiror etaat goríbolla bóliyore yiánoró tuáñráre wosiyot gorír. وإن تأمر عليكم عبد حبشي. Zodi se tuáñrar uore uggúa zodi se hábci manúic, hala ebbe hábci, niroc, bicí komzur manúic zodi se ki óileyo, tuáñrar amir ódde gileyó, tuáñra íbar etaat goríba, íbar hotá maniba. Nomaniyóre eddone mikká mikká ektelaf nogoríba. Ektelaf goródde gile ettór mazé tuáñrar ruf ziyán asé yían notáibo, ar tuáñrare ze fate ki gorí zaibo, ze fate tuáñrar uore coçái goríbolla saibó. Tuáñra ziyán niki ruf gair koumottú accíl, yían notáibo ar. Ótolla وإن تأمر عليكم عبد حبشي. Zodi se tuáñrar uore, tuáñrar amir zodi se uggúa hábci gulam óileyo, íbaró tuáñra etaat oddo ki goríba, íbar hotá maniba. وإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. وإنه من يعش منكم. Ar añí, من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. Ar añí zonor fore zetará niki zinda tákibo tuáñra bútottu, ítara becá-becí ektelaf ól dekíba tuáñra. Zetará zinda tákibo ítara dekíba. Becá-becí añí zonor fore ektelaf ól óibo. فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Tuáñratte e thaim mazé keén gorá foribó? Ki amol gorá foribó? Yían Nobi aláihissalame dahá di zadde. Tuáñratte e thaim mazé فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Tuáñratte e thaim mazé ektelaf zettót mazé beci zaiboi, e thaim mazé añár sunnot oddo añár Hulafai Racidin Hedayot yafta Hulafai Rashidin ólor sunnotore tuáñrattú mozbutir sáñte dóra foribó. Sunnotor uore amol gora foribó. Ín mutabek sola foribó. Aññí to no tákiyum. Aññí no táki de gile, añár sunnot mutabek tuáñra amol goríba, añáre lon no faiba. Añár Hulafai Rashidin ól asé de, Hulafai Rashidin ólor sunnot mutabek ki goríba? Amol goríba, ínore mozbut sáñte dóriba. عضوا عليها بالنواجذ. عضوا عليها بالنواجذ. Ínore bicí marir date mozbutir sáñte dóriba. Marir date dórafan dóriba. Kiyólla marir date dórodde gile honókkan cis ári no za, fori no za, honókkan sulali no fare. Tóile Nobi aláihis salame hoódde, عضوا عليها بالنواجذ. Ínore nawajez loiyóre, mani marir dat loiyóre mozbutir sáñte dóriba. Yián tuáñrare zoruri. Tuáñra añár sunnotor, añár sunnotor do, añár Hulafai Rashidin ólor sunnot, ín sunnotor uore amol goron tuáñrare zoruri. Ar ínore ki goríba? Mozbutir sáñte dóriba. وإياكم ومحدثات الأمور. Ar hás gorí ar hodún cizottú basi tákiba. وإياكم ومحدثات الأمور. Ar hás gorí tuáñra notun notun hamol, notun notun ciz ólore ijad gorónottú tuáñra basi tákiba. وإن كل بدعة ضلالة. Kiyólla fottíek bedaat óilde gumrahi. Te zedún bedaat asé ín gumrahi, tóile gumrattú ki táka foribó? Gumrahittú basi táka foribó. Tóile hádis ibár mazé Nobi aláihis salatu wassalame hókkan hotár ki gorí giyé? Wosiyot gorí giyé, ar hókkan hotáttu ki gorí giyé? Mana gorí giyé. Wosiyot goijjé de ín ki hoilé, mani amiror etaat gora foribó. Amir íba zodi se ki óile ók, hábci óile ók, hábci gulam óile ók, amiror hotá fúna foribó. Amiror hotá no fúniyóre ikká eddone mikká bar ektelaf gorí no faijjum. Hádis ibáttu yián buzár. Ar zodi se ummotor bútore ektelaf beci ódde gile, e thaim mazé ki goijjum añára? E thaim mazé beggúnottú nobir sunnotor do, Hulafai Rashidin ólor sunnotore ki táka foribó? Mozbutir sáñte dóra foribó. Yar forer din bedaat asé, notun notun hamol, notun notun ciz ijad gora, ínottú basi táka foribó. Ín óilde notun notun ciz ijad gorón, notun notun hamol ijad gorón, Islam, din Islam mazé, ín óilde bedaat. Te وإن كل بدعة ضلالة. Zedún bedaat asé ín óilde gumrahi. Te gumra hiyót dóri gile, gumra ham ín gorót dóri gile, manúic íba ki zaibo? Jahannamot zaibo. Tóile dunú hádisottu buzá gilé de ki hoilé, Nobi aláihis salatu wassalame ziínore goijjé íinore gorón, ziínore goitté hoiyé íin gorón, ziínottu mana goijjé íinottú ki tákon, basi tákon. Te nobir zodi se ki gorídde gile, Nobi aláihis salamor sunnotor etteba gorídde gile, Allaré lot faiyum de. Añára tu Allaré lot faite mone hoilé, mazottu Nobi aláihis salamor sunnotor etteba gora foribó. Tóile Allah taala mui ar onoráre e waz ar nosihator hotá iínoré fúniyóre amol goríbolla Allah beggúnoré toufik nosib formouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.